Plenary session ni paithakni salo MLA Ranjit Debbarma kok samani kokno tisawi MP Rebati Tripura dal bidal koksil samung tisamani kokno twiwi paithago bukhuk phiyokha MLA Ranjit Debbarma. Sangrong salo MLA hostel kwtalo kaisa kokthum panda khlaiwi MP Rebati Tripura ni koksil samungno sejamani kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Plenary session ni kokno twiwi paithago jora tali bai khe kok phirokmung rwnani chaitokha MLA Ranjit Debbarma. Plenary session ni paithakni salo MLA Ranjit Debbarma kok samani kokno tisawi MP Rebati Tripura dal bidal koksil samung tisamani kokno twiwi paithago bukhuk phiyokha MLA Ranjit Debbarma. Sangrong salo MLA hostel kwtalo kaisa kokthum panda khlaiwi MP Rebati Tripura ni koksil samungno sejamani kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Hakhe phaidi, poilano nailaiano MP Rebati Tripura tamo tamo koksil samung tisakha Tipra Motha tei Maharaja Pradyut Kishore Debbarma ni phaising. আমি আমার social media, যেটা ফেসবুকের একটা পেজ, সেখানে একটা পোস্ট আমি করেছিলাম। তাতে আমি লিখেছিলাম, টাইগার রঞ্জিত বাবুর সামনে আমাদের যে সিংহ প্রদ্যুৎ বাবু অসহায় মনে হচ্ছিল। রঞ্জিত বাবু অনেক কথা বলেছেন। আমি জানতাম যে সবসময় উনি প্রতিবাদী, কিন্তু গতকাল আবার দেখালেন যে, যে প্রশ্ন করলেন আমাদের প্রদ্যুৎ বাবুকে, একটা প্রশ্নের উত্তর দিতে পারেনি। কিন্তু সেখানে আরও কতগুলি বিষয় আমরা জানতে পারলাম, তাদের চেয়ারম্যানরা নাকি বন্দুকও কিনছে আজকাল। আর পয়সা কই থেকে আসছে সেটাও আমরা বুঝতে পারলাম। রঞ্জিত বাবু নিজেই স্বীকার করলেন, রাজ্য সরকার, কেন্দ্রীয় সরকার টাকা তো পাঠাচ্ছে, কিন্তু তার কোনো হিসাব হচ্ছে না। যে কথা আমি এই সাংবাদিক সম্মেলন করে আমি অভিযোগ করেছিলাম যে অডিট হয় না, অডিটর জেনারেল চিঠি লিখেছিলেন রাজ্যপালকে, সেটাই প্রমাণিত হলো। তাদের সেখানে কোনো আর্থিক শৃঙ্খলা নেই, কোনো নিয়মকানুন নেই। আর প্রদ্যুৎ বাবু এক সময় আমাকে বলেছিলেন, "আমি সংবিধান জানি না।" এখন উনি তো আর ওনার হাতে কিছু করার নেই, এখন সম্মান নিয়ে পালানো। তো চেয়ারম্যানশিপ থেকে পালালেন। আগামী দিনে বলছেন যে "मैं थक गया, थक गया।" তো এই যে অসহায় অবস্থা ওনার, তো আরও লোকসভার পরে উনি হয়তো বা রাজনীতি ছেড়ে আবার কোথাও যাবেন, এটা আমি আগে বলেছিলাম। তো যে দলের নীতি আদর্শ নেই, তিপ্রাসার কথা বলে, সেখানে 22 জন যদি আমার বাঙালি সমাজের এমএলএ জিতে যেত, মানে ক্যান্ডিডেটরা, 20 জন জনজাতি, তিপ্রাসার পার্টিও না সেটা, তো আদর্শ কি, নীতি কি তাদের? বলে তিপ্রাসার কথা, করে অন্য কাজ। তো এই দলে কে থাকবে? রঞ্জিত বাবুর মতো আরও অনেক বিদ্রোহী আসবে। সেই দিন আমি শুনেছি রঞ্জিত বাবুর সঙ্গে কোনো এক এমডিসির মানে খুব মানে মারপিটের অবস্থায় ধাক্কাধাক্কি হয়েছে, আরও অনেক কিছু। কারণ রঞ্জিত বাবুকে অনেকেই সমর্থন করেছিল, কেউ কেউ আবার প্রতিবাদ করেছিল। টাকার হিসাব নেই, সেখানে সংগঠন নিয়ে নানান মানে পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে, যেটা আগামী দিনে এই বাকি থাকবে। Plenary session ni paithakni salo dangsa sakao kok samani jorao kebo ano kebengnai kwrwi hwnwino bo MP Rebati Tripura ni kokno sejamani kok sakha. Puilano joto media no ani kha kaham tei hamjakma yapharwi ang tini kisa nongni bwskango ma phaikha. Tamni hwnkhe thangnai 18 tarik Chakmaghat o chini Tripura hasteni pubglao batai jidinai MP Rebati Tripura kisu je kok samani, omono tini ang kisa phiroknani nang tongkha hinwi tini ang kisa kok sanani. Actually, Rebati babu je kok samani, obo wngkha bo chini o je party plenary o jeta ang kok samani abono bo base khaiwi. Actually, bini je samani abo khub baseless. Karon party o, chini party plenary o je freedom of speech ebong Bharatni Songbidhan article ni 19 onusare chini party jehetu democracy aro jotoni motamot prokash khainani rights tongo. Aboni bagwino ang jeta kok samani aro kebo ano disturb khlaiya. Hingkhe kai aboni bagwino ang ani je bwkhao tongnani, ang je sana muchungmani abo ang aro kaham khai express khai mankha. Hingkhe abono twile bini taswk interest tangba. Ar bo Maharaj no sob somoi no personal attack khaio. Oro bo personal attack khlaikha. Oro mwsa ba nini singho ni kok ya. Bo mwsa singho no tulona rw khaikha. Maharaj no tiger ni bwskango singho khub osohai wngkha. Omtwi rok kotokgula kok bo mada jeta bukubuk omtwi kok rok saka. Obo thik ya. Tamo hingkha khe chini bubagra bo hani bubagra. Chwng bono manio, bini guideline bai, bini nirdesona bai tini swk porjonto chwng choli tongo. Bubagra bai ang sob somoi no contract o no tongo, sob somoi no bo ano phone khaio, contract chwng khoroksa tai khoroksa ni bisingo chini sob somoi no sangathanik romdi ba bibhinno kono twi chwng kok salai tongo. Miya bo bai bibhinno chwng kono tei bono call khai chwng kok salaikha. Hwnkhe sutrang Reboti babu je bubagrano sao je bo oroni tongla kharwi thanai rajniti ni president ni chairman ni pod yakarwi bo tabuk thang tongkha. Actually chini je songbidhan oro bo nukkhana jara wngkha sara hasteni borokno nukkhana chini je constitution slamjakmani party ni Tipra Mothani aro o chairman tongnani kunu wngkha jaga kwrwi. Aboni bagwi chini president ni under twi kheno chwng khaikha. Bubagra ni nirdesh bai no chini party cholinai ebong thinango bo bini uansukmani nono oro phwnangjaknai. Oro bo chairman nokhor thangkha, hoito agami nirbachono je 2024 ni parliament nirbachono Maharaj Tripura o tongla kharwi thanai. Omo ekdom meaningless kok, ekdom jotoni wngkha mani. Omono ang condemn khaio. Ar tei kaisa ang challenge ri saimano, agami 2023 o Reboti babu bai kebo Tipra Mothani challenge khainani moton kunu wngkha nanglak. Reboti babu chwng chingkha khainai Tipra Motha challenge khlainai chwng Purbo Tripura o, omo confirm chwng khainai. Tobe Reboti babu a somoyo aro toda tongno a challenge o bwsai da mano, abole kisu chini doubt wng tongo tabukno. Hakhe phaidi plenary session ni paithakni salo tamo tamo sakha MLA Ranjit Debbarma, abono bo naiwi nailaianw. Party plenary je wngmani, ang o miya bai tini je asugwi naimani, oro basonni se competition choli lai sio, kintu oro chini songothon grassroot level ni sini top level porjonto bahai khe raknai, bo jaga bwtwi somosya wngwi tongkha, borok grouping wngwi tongkha, South Tripura o tangwi fail wngkha, Killa tangwi fail wngkha, Samonu tangwi fail wngkha, chini party tangwi durbol wngkha. Miyani simi tini swk pointo kuno alochona kwrwi. Party ni guideline kwrwi, party ni structure kwrwi, chobani bwtang kwrwi, kunu neta miyani simi tini swk pointo kok thaisa saya ko takhukrok. Tamni bagwi sajakya? Tamo tong? Party plenary ang khwnaka, ani boyos tabo 60 plus. Party plenary wngo indur bisingo, selected leader, selected member ni bisingo wngo. Party ni hamya chaya, party ni boro durbolota, bo neta hamya khai tongkha, obono sukrubui criticize khaiwi hamlaiwi party no ma swlamo. Kintu miyani simi sabni se sabo yak tisalai bason ri mankha, omo se oro phunukjakha. Maharaj no sabo bisi malis ri mankha. Maharaj ni bongso bai, Rajmata bai, agini simi sabo somporko khai mankha. Omo simi se oro bason bisi competition wnglaisio. Omo bai songothon da rakno? Rakno? Ragwi maya. Omoni result Killa, South Tripura, Samonu o chwng mankha. 2026 phaiwi tongo. Chini bisingo high level kaisa committee wngkha, party ni, Maharaj no khairo. Sara Tripura gurikha, chwng jara elected member, MLA wngkha, chwng kok thaisa swngjakya. Ani elaka o bo ang kwplai wngmani yagulo bwswk kosto khai kwplai wngkha. Ano fail khainani bagwi sabo sorojontro khlaikha. Kasuka. Aborok bo chwngno sanani chini bo to kaisa sujok tongna nangan ble. Chwngno kuno dino swngkha kebo? Chwng MLA wngwi chwngno swngkha? Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.